Kutheni uzawubonakalisa uba uphethe ngokuxathula omnye kakubi? Kutheni mani kunjalo? Kutheni kunjalo? Nawe uphethwe mani, njengoba uphethe nje nawe uphethwe. Ngoko ke phathanani kakuhle emsebenzini, baphathi nabaphathwa, phathanani kakuhle. Ayiyondawo yenu le. Ubomi awubazi, awubazi ubomi. Ungaba sisigaxa mabhanti apha ngenye imini, izinto ngomso ziguquke. Kunjalo nje umntu ungaphezulu kunale nto uyiyo wena, umntu ungaphezulu kunale nto uyiyo wena. Ngoko ke mhloniphe umntu, noba uphethwe noba uphethe, mhloniphe umntu. Uba unezigaxa mabhanti, ezo zigaxa mabhanti azikho ngaphezulu kunomntu. Hlonipha umntu.